vite fait, acḥal ur kem-ẓriɣ ara, nniɣ-as ad steqsaɣ fell-am. Allô. Acu ak-teddi? Rien. Ɣleq amikru-inek, ɣleq amikru-inek. Rǧu ad k-xedmeɣ mute, ad k-xedmeɣ mute. Allô, tesleḍ-iyi? Tu veux quoi? Anta akka i thedder, wala tante? Ah, salam kan akka vite fait, juste, acu txeddmeḍ? Rien, et toi? Teččiḍ lmeɣreb? Oui. Tuẓumeḍ akk cwiya? Bah oui. Yella ccɣel, ur d-ssawleɣ ara kan akkagi, yeɛni. Ccɣel en vrai, ccɣel c'est vrai, neḥbes et tout, mais wallah, ccɣel mazal teɛǧabeḍ-iyi et tout. Mais c'est bon, c'est fini. Eh, ẓriɣ c'est fini, c'est fini, tekfa tayri, je t'aime trop, amour. Xaṭi, sérieusement, sérieusement. Ccɣel, mazal-ik akkin iceṭṭaḥen yakk sentiment n wexfif-mu akkagini ccɣel, vers toi. Ah, barka tadxira. Wallah, sérieusement. Eh, tura acu tebɣiḍ? Eh, tura weḥd-k, ccɣel, mačči en couple i telliḍ, nekk acḥal. Si, si. Avec mon couple. Oui. Eh, camini. Normal, akken qqaren, xas d lgardien, tzemreḍ ad tmarkiḍ le but, hein. Tsemma ccɣel, Ah non, mačči d le stade dagi. Eh, Cristiano kini. Ah ouais. Eh, ma d Cristiano, kemm Georgina inu. Déjà, Cristiano iḥbes llɛeb. Ṣaḥit a ɛemri. Donc, c'est bon. Normal, mais tebɛeḍ lfut, eh, ruḥ toujours akken kan ur tbeddleḍ ara ya Rebbi. Ɛad zaf ɛli. Amek tura, sérieusement, ccɣel tura ma yella wamek akka ad nemsuɣal, ccɣel, nekkini, ccɣel, je suis prêt. Je t'aime. لا، impossible. ما يمكنش. ما يمكنش، impossible. Eh, acu, d aṛumi, ana mi ḍarb. Ha? Oui. Ay, Pokémon-nni, yiwen uqbayli akka am nekkini, wacu am nekkini, ad tafeḍ am nekkini. Mi bḥem d awd. Non, merci. Oui. Dommage. Camini. Eh, ara iman-im ccɣel am akken ur m-d-ssawaleɣ ara, ccɣel, kali ma ṣra walu, ccɣel, ẓer amek. Oui, c'est mieux. Ah, ya bien. Asma bloqué numéro-agi, axaṭer n umeddakel-iw, mačči am d-issawal après. D'accord. Ah, ya ṣaḥ. I love you. Hey, beɛqa, ṣaḥit. I still love you. Nniɣ-as I love you, tenna-k beɛq. Aḥmed, ini-as kan d lgaj mačči d taman. Ini-as, ini-as d lgaj mačči d taman.